Semut dan burung merpati. Pada suatu hari, terdapat seekor semut yang sedang berjalan-jalan di tepi sungai. Semut pun merasa kehausan dan berniat untuk meminum air dari sungai tersebut. Namun, tubuh semut justru tergelincir dan hanyut ke dalam sungai. Semut berteriak untuk meminta bantuan, tetapi tidak ada satupun hewan yang mendengarnya. Tolong, tolong. Semut akhirnya pasrah dan hampir tenggelam karena sudah tidak memiliki tenaga. Tiba-tiba datang seekor burung merpati. Dia menarik sehelai daun dari pohon untuk dijatuhkan ke sungai, tempat semut hampir tenggelam. Naiklah ke daun ini semut, maka kau akan selamat. Dengan sekuat tenaga, semut pun naik ke atas daun yang dijatuhkan oleh burung merpati. Terima kasih merpati, kebaikanmu akan selalu kuingat. Beberapa hari kemudian, datanglah seorang pemburu ke hutan dan mengincar burung merpati untuk menembaknya. Oh tidak, pemburu itu akan menembak burung merpati. Aku harus menghentikannya. Beruntungnya, semut melihat hal tersebut dan berlari sekuat tenaga untuk menggigit kaki sang pemburu. Karena kesakitan, sang pemburu melepaskan senapannya hingga mengeluarkan suara tembakan. Hal itu membuat burung merpati menyadari keberadaannya. Burung merpati terbang tinggi untuk menjauh. Begitu pula dengan semut yang langsung berlari sekuat tenaga. Beruntung kedua selamat dari ancaman bahaya. Terima kasih sudah menolongku semut. Sama-sama. Sudah seharusnya kita saling tolong-menolong atau sesama. Mereka pun menjadi sahabat dan hidup rukun di hutan.